Ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer srid akini tṣebḥit. Attan 5:10 neɣ 4, ur ttwaliɣ ara akka tura ssaɛa. Dɣa kan ad d-nawi, nekker-d di tṣebḥit-agi, nufa-d tarbaɛt n la JSK txebber-d belli tewwi-d amyurar wis tesɛa. Wagi d yiwen umyurar cekkal i s-qqaren Afari Ḥaǧi. Leɛmer-is 21 iseggasen, tewwi-t-id di CSC, encore une fois, tewwi-d amyurar n CSC. Voilà, donc tqeddem-it-id di yiwet la cérémonie d-yeḍran deg uxxam Mobilis di Lezzayer Tamaneɣt, bien sûr, anda d-yeḥḍer le PDG n Mobilis, donc qeddmen-t-id, ḥeḍren diɣen yimḍebbren n la JSK. Dɣa ma tsellem di ṣṣut mliḥ neɣ xaṭi, wi d-ikecmen yid-neɣ, ma yezmer ad aɣ-d-yini kan ma yella isell-d i ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Voilà. Donc, voilà, une nouvelle recrue, neuvième recrue, c'est un milieu défensif, neɣ c'est un milieu, c'est kan milieu tura, akken yebɣu yili défensif neɣ offensif, c'est un milieu, encore un milieu, yeɛni, tewwi la JSK. Voilà. Nniɣ-as ad ken-id-xebbreɣ akka di tṣebḥit, uqbel wiyiḍ imahat. U nekki d tikli, attan d lxemsa u wac. Donc, c'est l'occasion ad nelḥu, yeḥma lḥal, ah. Yeḥma lḥal,